Mae Cyngor Bwrdeistref Sirol Pen y Bont a'r Ogr yn darparu cannoedd o wasanaethau gwahanol i'r 140,000 o drigolion sy'n byw ar draws yr Bwrdeistref Sirol. Mae'n bwrdeistref yn amrywiol ac mae'r boblogaeth yn parhau i dyfu'n gyflym, sy'n golygu bod y galw am ddarparu'r gwasanaethau hyn ar gost o'i darparu yn parhau i dyfu. Yn 2017-18, bydden nhw'n gwario bron 400 miliwn ar wasanaethau cyhoeddus. Daw'r arian hwn o gallu gan y Llywodraeth, grantiau, y Dref Gyngor a ffïoedd thaliadau. Yn aml gyda rhywbeth fel grantiau, fodd bynnag Llywodraeth Cymru sy'n pennu sut y gallwn wario'r arian hwn. Wedyn, mae'r gyllideb yn cael ei rhannu ymhlith ein gwasanaethau allweddol. Mae pwysig i ni bod yr arian hwn yn cael ei wario'n ddoeth a bod popeth yn wnawn mor effeithlon ac effeithiol a phosibl. Ers 2012, rydym wedi cymryd 38 miliwn allan o gyllidebau'r cyngor, yn bennaf o ganlyniad i ostyngiadau yn cyllid gan y Llywodraeth. Mae rai o pethau allweddol rydym wedi gwneud i gyflawni hwn yn cynnwys gwerthu 67 o asedau. Nad oedd ei hangen mwyach, gan arbed 13 miliwn a datblygu ymddiriedolaeth ddiwylliannol awen sy'n arbed 315,000 y flwyddyn i ni. Mewn rai maisydd, rydym hefyd wedi lleihau hyn, rydym yn ymwneud i ddiogelu gwasanaethau eraill. Rydym yn parhau'n benderfynol i ddiogelu gwasanaethau cymaint a phosibl a chynorthwyo rai ar angen mwyaf. Nad ydym yn gwybod beth yn union fydd y dyfodol yn ein cynnig, rydym yn gwneud cynlluniau i leihau ein cyllideb 37 miliwn ymhelach erbyn 2021. Rydym yn hyderus y byddwn drwy'n blaenoriaethau o gynorthwyo economi leol lwyddiannus. Helpu trigolion i ddod yn fwy hunan ddibynnol a gwneud defnydd callach o'n hadnoddau, yn dod yn fwy cynaliadwy ac yn gryno. Dros y blynyddoedd nesaf, mae gennym gynigion i leihau ein cyllideb yn ogystal â chreu incwm. Un o'r heriau mawr i ni yw bodloni disgwyliadau ar gyfer rai o'r gwasanaethau. Mwy gweladwy a ddarperir gennym fel gynnal a chadw ein ffyrdd, ailgylchu a glanhau strydoedd. Rydym yn gwybod bod y rhain yn wasanaethau pwysog i drigolion. Felly byddwn yn cynnig ffyrdd o wneud y mathau hyn o wasanaethau yn fwy effeithlon wrth wneud gostyngiadau hefyd. Enghraifft, rydym yn cynnig arbed hyd at 500,000 mewn costiau yn ei drwysymud i system newydd, lle mae goleuadau diogelwch hanfodol, fel y rai o amgylch arwyddion a chyffyrdd, enghraifft yn weithredol. Drwy nos, ond byddem yn diffodd goleuadau stryd, mewn ardaloedd eraill lle neu ydynt yn ofynol. Byddem yn cynnal asesiadau risg i sicrhau bod hyn ddim ond yn cael ei wneud mewn ardolaeth lle mae'n ddiogel gwneud hynny. Yn ogystal, ar hyn o bryd rydym yn cynnal y rhan fwyaf o'r gwaith atgywerio prifydd yn ystod oriau'r dydd, sy'n golygu mwy o darfu i defnyddio'r ffyrdd, ond am gost is i drethdalwyr. Rydym am wybod beth yw eich barn ar gynnal mwy o waith atgywerio dros nos sy'n achosi llai o darfu i defnyddio'r ffyrdd, ond am gost uwch i drethdalwyr. Ar hyn o bryd, mae'r cyngor yn rhoi cymhorthdal i 85 canran o gostau cynnal a chadw parciau a meisydd chwarae fwrdeistref. Os gallai tîmau chwaraeon a rai sy'n defnyddio'r cyfleustrau cymryd cyfrifoldeb am redig yr adeiliadau, byddai hyn yn rhyddhau arian a gallai gadw nifer ac ansawdd y cyfleustrau fel meisydd chwarae a chaiau ar agor ac yn cael eu cynnal a'i cadw yn hytrach na gorfod ei lleihau. Rydym am wybod a ydych yn cytuno ar syniad hwn. Mae rai cynghorau ar draws y UK yn buddsoddi mae'n eiddio mwyn elwa ar incwm rent. Gallai hyn olygu ein bod yn ceisio sicrhau eiddio mewn ardolaeth y tu allan i'r fwrdeistref sirol mwyn gwneud gwell elw a'r fuddsoddiad mwyn i ni allu o bosibl ddibynnu llai ar ffrydiau eraill o incwm. Fodd bynnag, ceir risg y bydd ffactorau y tu allan i'r reolaeth fel dirwasgiad neu newidiadau i'r farchnad yn effeithio ar unrhyw incwm a fydd yn cael ei greu. A ydych yn credu bod hyn yn rhywbeth y dylem ei ystyried? Rydym am clywed eich barn chi ar y cynigion hyn a'n cynigion eraill. Helpwch ni i boentio'r bwlch
trwy ddweud eich dweud ar sut y gallwn lwyno dyfodol pen y bont a'r ogwr gyda'n gilydd. Llenwch ein harolwg drwy fynd i www.bridgend.gov.uk/future.